Moris, bonzour, mo apel Christopher Ludovic e bienveni dan mo channel vlog 100% Kreol. Alor, avan ki mo koumanse, mo ti anvi zis rapidman explik zot, pou bann seki pa kone, se kwa enn vlog. Enn vlog, se kouma enn blog, me avek enn konteni ki li oriante dan lavideo. Dan seki to kapav fer, partaz to lavi, partaz to lazourne, seki to fer, seki to pa fer, donn to bann opinion, swazir bann size lor ki to kapav koze, et cetera, et cetera. Li vreman interesan, parski zordi zour, fransman, dimoun pa tro al lir bann blog lor internet, me zot plito al lor YouTube, al lor Facebook, e gete ki dimoun la li fer, ki li pa fer. Alor, se enn zafer mari inportan, seki vreman mo ti anvi souligne. Mo pa pou koz lor lapolitik ditou. Se enn size ki alafin initil. Lapolitik, kwa. Zordi, seki nou pou fer, mo bizin zwenn avek mo bann kamarad ek nou pou fer enn kiksoz ase an deor kad. Bon, mo pa pou tro blablabla. Let's go to the beach, let's go! La nou palman. Bon, seki nou pou fer la, kouma ete la, mo dan enn keson, enn 4x4, fer mari so, me nou pans pou fer enn zafer pli partikilie, kouma mo monn zot la. Vi ki nou dan enn keson, be kifer nou pa ranpli li avek delo? Nou fer li vinn enn pick-up pool. On a le plaisir de vous présenter Kessigan, Rikesh, Yades, Kunal, kot Tipti, Tipti kote? Dan twalet. Hein? Twalet. An fet, souvan defwa li absan parski zisteman li al kaka, li al kit so bann tras partou, partou. Yogen! Alor, kouma mo pe dir zot la, wi, zordi nou pou ranpli keson Yades avek delo. Nou fer li vinn enn pisinn. Nou pran pre la, nou pran bann touk e nou pou ranpli bann touk la delo parski nou bizin ale vini pou ranpli keson la delo. E la nou pou al pre avek laplaz. Parski isi enn tipe retire, me nou anvi pran enpe soley osi, non? Yogen! Yogen la! Salut bann dimoun lakaz, bann dimoun, bann fami, bann kamarad, bann vwazin ki konn twa. Ok. Alor, sa seki nou pe fer, nou gagn bann tapi avek enn kamarad, nou pe met sa dan keson la, parski kan nou pou asize, nou pa pou gagn dimal lor nou fes. Oh my goodness! Nou ena enn bon nouvel. Me mo pa kone si pa mo kapav dir zot, me mo prefer pa dir zot. Wey, pouse, pouse, pouse! Ah, enn pisinn vreman, ki sa kouler la, kouma zot dir? Ankor bann galon delo ki nou bizin amene. Nou ranpli ankor. Enn zafer ki bien inportan, sirtou pou bann zanfan ki lakaz, pa fer parey. Sirtou, pa bwar o volan! Pa bliye sa ditou, parski nou dan lepok festivite, Nwel, lane, tousala. Donk, seki nou pe fer, nou, se enn zafer enn tipe pli fun, me ki pou aret la mem. Sirtou lapersonn ki kondir 4x4 la, li pa bwar. Kamarad Rikesh, li pe lav beer bong la, parski taler nou bizin servi li. Bann zouti, hein. Bann zouti. Elis, par kont, li enn propriyeter 4x4 la, me mo remersie li boukou. Mari top sa, mersi, mari top, man. Kifer, korek la? Yeah! Hey! Glason dan beer bong. Jumbo! Wow! Safety first. Yeah, baby! Trwa, de, enn. Oh! Ay, mari sa, man, mari sa. Antouka, mo mari kontan ki nou reysi fer sa! Ale, ale! Oh! Zot met enn aryer laba la. Fer bann la kone ki to'nn dir parski ti mari serye. Wey, parski bann la. Sa, parski zafer la verse. Donk, isi zanfan, isi zanfan, laba gran dimoun naze. Ok, parski isi pli fon. Isi pli fon. Isi mwin fon. Mwin fon. Bon, ekoute, se lepok festivite, donk nou bizin fete, nou bizin bwar enn ti drink ansam, nou bizin fer lafet, nou bizin fer bann zafer ki crazy, zot pe konpran la. Ale, Big B. Jumbo. Rikesh, bon, li enn veteran lor la, li, hein. Trwa, de, ah, fini tou? Wi, man. Vas-y! Let's do it! Ah! Oh! Let's go! Trwa, de, enn. Kwa? Man, man, mo gagn enn mankman. Ah, sistenm santi mwa bien. Semi. Wey. Mons. Eh, bien, sa, Jumbo, Jumbo. Lager? Sa be kamarad. Zafer bien inportan, se ki kan zot fini met program ek zot bann kamarad lor laplaz, ramas tou, zet dan poubel. Ena glason reste. Mo panse nou bizin pran sa, nou zet sa lor bann la. Zet sa lor bann la. E nek blok 50 la. Man, koumsa, man, pa goble, man. Non, pa goble, man. Get sa, get sa, get sa. Non, kouma zot dir la? Koumsa, man. Glory to thee. An tou ka, san bann la, sa vlog la pa ti pou extraordiner kouma zordi. Se tou mo premie vlog! Yo! An kreol. Bon, ena boukou parmi zot ki pe dir kouma ki fer mo laksan enn tipe diferan, ki fer mo koz enn tipe drol. Sirman pou ena sa, non? Pou ena, pa pou ena sa, pou ena sa. Mo lavwa inn fini parski nou bien kriye, nou bien fer tapaz, nou bien fer enn ta demagozi zordi. E aster nou lakaz, se lavey Nwel zordi, le 24, donk sakenn bizin al kot zot pou zot dine. Vwala, sa se le vlog, nou zwenn chez moi, chez moi. Quelle journée! Journée spectaculaire avek mo kamarad, mo zot trouve, nou vreman enn lekip malad. Erezman ki laplaz pa ti plin. Donk nou resi gagn plas alez. E ankor enn fwa, mo pas enn mesaz tre inportan. Nou dan lepok festivite, donk silvouple, mesie, dam, pa pran volan si zot inn bwar, si zot inn konsom lalkol. Fete, wi, amize, me pa abize. Donk, pa bliye subscribe lor mo channel YouTube, like mo paz Facebook, follow mi lor Instagram. Mo apel Christopher Ludovic e nou zwenn dan prosenn vlog. See you!